Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 14 daw kaji 1 kaw na 6. Laban nhtoi langai mi hta Hparishe agyi langai mi a nta e shat sha na nga, shi shang wu ai. Dai yang e masha ni gaw shi hpe maram maja yu mada nga ma ai. Namling ana lu ai masha langai mi shi a man e nga nga ai. Shaloi Yesu gaw tara sara ni hte Hparishe ni hpe tsun ai gaw, laban nhtoi hta e machyi makaw shamai ya na, mai a ni, n mai a ni, ngu nna san wu ai. Rai tim, shanhte gaw asim sha nga nga ma ai. Dai rai nna, dai wa hpe jum nhtawm, shamai ya ngut nna, dat dat sai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, namling, hka yam, ana lu ai masha hpe laban shani Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Laban shani hta si si lajang ai lam galaw ai gaw tara shang a ni? Tara lam gaw masha ni hpe ladat jaw htuk ai hku sak hkrung nga pra sa na matu, kaja ai shinggyim hpawng hpe gaw gap sa na matu nan re. Hkan an law, laika buk hta e rikawp tara ni law law nga nga ai. Dai rikawp tara ni hpe hkan lang hkan sa nna, Hkatolik nawku hpung masha ni a matu, shanhte a wenyi hkye hkrang la ai hkrum lu na matu, ngu ai yaw shada ai lam ni gaw madung nan rai nga ai. Dai zawn, dinggring rai nga ai tara lam ni hpe gaw, Madu Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a myit masin salum kata hta e ka jahkrat da ya sai re. Kalang lang e rai yang, rikawp tara hta lai nna, anhte a myit kraw kata e tu prut pru wa chye ai. Kaga mai kaja ai lam ni gaw, na a matu hte n kaja ai lam ni hpe tawn kau na matu mung, tut e sadi jaw ya nga ai re. Dai majaw, Madu Karai gaw laban shani e machyi masha ni hpe si si gawn lajang ya ai lam gaw, tara shang ai, mai kaja ai, amu magam lam nan re. Dai zawn, ga san san ai ni a myit masin hte hpa majaw, dai hku san wa ai lam hpe mung, anhte ni jep sagawn dinglik yu na ra nga ga ai. Dai majaw, shanhte a myit masin ni gade galai shai mat ai kun ngu ai lam hpe mung, san jep yu na ra nga ga ai lam ni hpe madi madun tsun dan nga ai re.